Nekkni ɣur-neɣ tameṭṭut ur tesɛi wara asirem. Di leḥyat-is akk tettɛebbi. Deg mi ara d-tekker d tameẓyant, nettat tettɛebbi. U daɣen ur tesɛi wara azal, ama deg lmujtamaɛ, ama akk ar wergaz-is, neɣ même ɣer Sidi Ṛebbi, xaṭer akken i nella uqbel nettwaḥqer. D annect i yi-sḥeznen deg zik, parce que ttwalaɣ tameṭṭut ur tesɛi wara azal, ur tesɛi wara lqima deg lmujtamaɛ-agi i yellan akka. Ccɣel ma ttwalaɣ tameṭṭut ɣur-neɣ tettwaḥqer. Ur tesɛi wara azal, ur tezmir ara akka ad d-tenṭeq neɣ ad d-tini lḥaǧa, neɣ ur tesɛi wara les droits-ines. Ttwaliɣ iman-iw ccɣel ur sɛiɣ ara lqima ɣer Rebbi, neɣ ɣer wergaz-iw, neɣ deg lmujtamaɛ i lliɣ ur sɛiɣ ara lqima, ur sɛiɣ ara azal-iw. Mi walaɣ deg Lmasiḥ, ccɣel ufiɣ Rebbi yefka azal i tmeṭṭut. Rebbi iḥemmel am tmeṭṭut am urgaz, kif kif, ulac lxilaf gar-asen. D ayagi ufiɣ iɛǧeb-iyi daɣen aṭas. Mi umneɣ, ḥusseɣ iman-iw luleɣ-d d tajdiṭ. D tidet, akken i yella deg Lmasiḥ, yenna-k win yumnen s yis-i ad d-yuɣal d taxelqit tajdiṭ. Leḥwayeǧ tiqdimin akk ruḥent, kulci ad d-yuɣal d ajdid.